Assalamu alaikum. Bani Israilor zamanor modé Daud alaihissalamor zamanot insán hodúnoré Allah subhanahu wa taalaye bandor bana félaiye. Kiyólla? Ítara ekkán endilla zagat tákito, kariya, doriyar hañsat. Tarár masdar dáhal óilde mas dóri dóriyoré hon. Mas dóri dóri hodún besito, hodún háito, ítara endilla gorí solito. Ítarattú uggúa endilla din asé dé, din íbar modé mas dóron háram, honó ham nogoron, ijaza din íba. Íba óilde yaumas sabt. Ítalla kissá íbaré ashabas sabt bóli hoó. Toi ítararé din íbar modé mas dóron mana. Toi ítara bahárottú mas dóri dóriyoré solto. Fura usbú kamil sitta aiyam mas dóitto, yaumas sabt raiyah goitto. Toi baad fatra ítararé uggúa Allah subhanahu wa taalaye ibtila alama diyé dé ki, fura usbúr modé mas nuaiyé, yaumas sabt mas maliyan aiyé. Toi ítara zehón mas dóitto lame, aiyam aidiya gúnor modé mas hom fa, yáto nofá, uggúa duwá endilla. Yaumas sabt zedin ham nogoríbo, édin tarár muúntu muúntu aiyóre mas fakká. Toi ítarar firga hodúne bordac gorí nofaríyoré, ítara hoódde ki, añára yaumas sabt mas nodóriyum. Yaumul jumá zalgín bicaiyum, yaumas sabt raiyah goríyum añára, yaumal ahad zalgún tuliyum. Toi mas bazíle íin añára yaumal ahad dóijji, noóile yaumul jumá dóijji dé. Yaumas sabt añára mas nodóri. Én hoiyóre hétta goijjé. Toi én goríyoré abbar mas ín gorí dórer ítara. Yá baade baad fatra zehón ítara mas dórer én gorí én gorí ítara tuañ goró zargói. Ítararé ar hodún maincé ítararé mana gorédde, tuáñra goródde yían dhoóñr golot ham gorór. Allaye tuáñrar uore azab lama dibo. Ham ín cúri di felo. Yaumas sabt tuáñra zenná héila gorór Allah subhanahu wa taalar loiyóre, tuáñrar uore azab lamibó. Én hoói hoói ítararé buz der, ítara hotá nofúner, mas dórat asé. Éçe ar hodún maincé ítararé hoódde, zetará buz der, zetará nasíha gorér, ítararé hoódde, tuáñrattú ítararé kiyólla mana gorá foredde? Ítararé mana gorí nogorí honó faida nái. Ítara zeén goríbo goróggoi. Toi tará hoódde, añára mana gorí disír, añára Allar dórattu basíballa. Kiyamotor maçór modé zodi añárattú Allah subhanahu wa taalaye fusár loile añára juab di farifán, añára mana goijjílam ítararé, ítara nofúne dé. Toi éçe tin fathi ói zaigói bála. Ek fathiye mas dórer, Allah subhanahu wa taalar loiyóre zanama gorér, ar uggúa farike ítararé nasíha gorér, ar uggúa farike nasíha gorédde ínoré mana gorér, nasíha nogoijjó. Én hoiyóre tin fathi ói zaigói. Toi baad fatra ítara gomgíne hoódde, añára hoóde ítarar loi hoóde alok ói zaigói. Mazóttu dhebal diyoré ítara guná gorédde ín hálas ukul tákok, añára ekul táki. Azab lamile añárar uore dó nolama fán. Añára ítarar loiyóre hálas bilkúl alok ói zaigói hoiyóre ki goijjé? Dhebal diyé. Ín guñça gabila uggúa ítara, ítarar walad ammi asé, ítarar walad hála asé, ekule dekule tini farik bekkún uggúa ítara. Zehón guná gorér, ítara mazóttu dhebal diyoré, hálas ítara alok ói zaigói, ítara alok ói zaigói. Binná óile ódde ítarar íno manúic neile mas dóribálla, ítarar íno neile manúic mas dóribálla. Baharor modé ódde beggún ezzonor ezzone deké dolo. Baad fatra binná guná goijjé dé manúic ínor farik ezzonor dó nuaiyé mas dóribálla. Ekulor íne mas dóitto giyógoi, saddé ukulor manúic ezzonor dó nái. Honikka nolile, ítara hoódde mumkin ítara deri gorí nelibó dé falla aijján hoiyóre nizam mari táikke. Saddé zuúñrottú tózargoi, aijjó honikka nolile mas dóribálla. Baharor modé ezzonor dó dahá nozar, farik ubar manúic. Toi ítara hoódde honózzon uçíyoré dhebalottú uçíyoré faraiyóre soó, ítarar hálot, ítara hoçé gúm zaiyé dé naki nú uçé dé naki ítarar ki óiye dé yían ekkán gorí hóbor soó honózzone. Toi ezzon dhebal faraiyóre uçíyoré saádde éçe uggúa insán nái éçe. Beggún bandor. Subhánallah. Toi manúic beggún ítararé góillogói. Góliyoré saádde beggún bandor ói zaiyégói. Insán nái éçe. Toi ítarar walad ammi asé éçe, éçe burá manúic asé, biçiyain asé, beçain asé. Yáni beggún bandor. Ítarattú fusár lodde tuáñrar hálot kendilla. Ítara nizam mati nofarér, hálas bandor ói zaiyégói dé. Ítarar mukór ikká saiyóre hañder ítara. Toi beggúnoré bandor gorí félaiye Allah subhanahu wa taalaye. Ekkán amor no mane dé. Toi yá baade Ibn Abbase hoódde tará tin din accíl. Tin din baade Allah subhanahu wa taalaye beggúnoré fúra félaiye, mori zaiyégói. Toi kissá eddúrot fúraiye, buzí faijjó buli acá gorír. Like, share no fáraiba. Dumtum fi riayatillah.